kogu aeg ei saa, siis ma tahan filmi vaadata. Ma vaatan, täna on see külm, see teras, või mis on see? On jah, külm teras. Teras on alati külm, kui ta just nagu ei ole valmimisel, ütleme nii. Internet, ma näen, mis ma valja kirjutan, kui vaata näed. Kus ta see filmi nimi täna oligi? Ma kirjutan kõik. Kuum raud. Ha, kuum, ei. Ei olnud. Näe, iga näite kohta vaata. 40 nime. Tänane päev. Ei näe, üks vaata, mis film see on. Saul vähe, 40 on vähe. Ülemine. Need filmid on kõik telekas täna. Näe, kus ma näen. Tänane päev. Jah, mis täna tuleb telekas. Kau sul läheb selle jaoks, sest sa teed sellise paveri? Ei, ma kirjutasin raamatu... täna on raamatu kinni. Palin internetti sinut siin filmi ette järjest kirjutasin aga käigumalt maha. Sa peaksid printer endale muretsema. Jah, ei, ma kodus jäädan ümber kaustikutesse. Mul on kaustikud kõik. Ctrl-C, Ctrl-V teha. Mul on kuus kaustikud suured, kus on kõik ameelik veelmid on üles. Välja teed, see pole see. Jah. Tule on lihtsalt mingi parem, kurjem patak. Kas sa oled endale... Suurem paper. Sharon Stone'i filmi täna. Mäletate ju Basic Instincti. Jah. Kes ei mäletaks Sharon Stone'i Basic Instincti, poisid. Aga kuulge, kas... Kas sul on mingisugune, sa võiks kusil kastis hoidma endal neid asju? Ei, mul ka, need on märkis kaustikusse, aga filmi näitled on kohe tehtud, on nais, ühe saatsid puha naist näitled, kui pääste, kui järgus A, B, C, kõik mille tulevad. Sa võiksid tegema, ja, kui sa viisid, sa võiksid ju... Mõnikot, tuleb, näete. Ma mõtlen just, et sa võiksid ära köita neid. Ei, mul on need märkis kaustikusse. Ja, aga kaustikud võiksid köita nagu... Siks... Maksud kaustikud võiksid, pole vaja ju. Ei, noh. Et köidad ära, siis paned need köidetud köited, paned panka näiteks kuhugi. Kirjutan, ma kogu aeg vaatan iga korda. Seifi. Ma kirjutan kogu aeg üles. Mul näiteks üks tuttav oli see, kes tuli.